Dopo el partion col Torino, speremo de vinser anca col Vicenza, eh? No, no. Pecà però par la multa, eh? Oh, 10.000 euri a gol, però, insoma, basta co sti cori, eh? No, no, s'à dito. El conosito ti el Cicio Brasola? E chi elo el Cicio Brasola? L'è quel grande groso con do mane che par do brasole che ogni tanto vien al bar. Ah, ò capì ci l'è, vaca boa l'è un armadio, ma sa c'entra, no, no? Eco, se quel lì te disese: "Dime n'altra volta che son semo e te dao un carton sul naso", ti dopo el primo carton sa feto? Continuito a dirghe che l'è semo? Eh no, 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 no so mia semo. Eco, apunto, se te continui a dirghelo, i casi i è due: o te si semo o el naso no l'è mia el tuo. Giusto, no, no, ma dove vuto rivar? Spiegame. Sta tento, bifido, ormai i sa tuti che i ne stanga par certi cori, o no? E alora cosa continui lì a farli? I è convinti che le bastonade sul naso le ciapa solo Martinelli? Quando i ne cavarà i tre punti, alora forse i se rendarà conto che le bastonade sul naso i l'à ciapà anca lori, con tuta la fadiga che semo drio far par tornar dove dovaresimo star. Eh sì, bisognaria che tuti ne pensase cusì, sostener l'Hellas, punto e basta. E alora forsa Verona!